Si en Afrique un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle, moi je crois aussi qu'un enfant qui naît est un livre qui s'ouvre. Au fil des pages, sa vie le feuillette, au fil des lignes, son existence en lit d'autres. De ce qu'il aura su sera repu sa bibliothèque qui, au soir de sa vie, s'embrasera. Alors on dira, un enfant est né, il a grandi, il a vieilli, il est mort. Une bibliothèque vient de brûler. Nemlou Ariel Menelik. Voilà, et je suis titulaire d'une maîtrise en droit. Droit privé, option à faire. Écrivain, poète slameur ivoirien, président de l'école des poètes de Côte d'Ivoire. Ceci n'est pas de la poésie, c'est un chant de signes qu'on esquisse au clair du ciel et la nuit quand d'innombrables huîtres dressées attendent de nous boire et chaque mot dit est une parodie. Ceci est un chant de mystère au pays de ceux qui s'entêtent à comptiner la mélopée des queues sans tête. Je suis de ceux qu'on appelle les yeux fermés fixes, de ceux qui avalent la braise pour purifier la parole. Celui que tu ne nommeras qu'après avoir mordu la langue 3 fois, Nemlou je suis, Nemlou je porte. Les cris portent la voix transporte la parole est souffle, le souffle est âme, l'âme est sang, le sang court dans le corps vit du cœur, donc les cris viennent donc du cœur. Et comme quand le cœur parle, seul le cœur l'entend, que vos oreilles m'écoutent et que vos cœurs retiennent toutes ces paroles. J'ai entendu dire que la poésie était un art de fou. Oui, je l'ai entendu de vous. Laissez-moi vous dire qu'au commencement était la parole et que tout a été fait par elle. Je ne réitère pas qu'une vaine parabole. Moi, la poésie me donne des ailes. Je te le dis car dans tes yeux innocents sonne un cœur qui bat. Dans ce cœur qui bat sonne le cri de l'art. Pas au son de 72 claquements, mais au bruit assourdissant de 1001 désirs. Faire du monde un chant élyséen, répondre à l'appel de la passion. Laisse s'envoler tes mots longtemps cloisonnés, laisse-les s'échapper de ton cœur. Le monde est en nous, le monde est à eux, oui, le monde appartient aux mots. Écoute ton cœur qui bat. Observe tes sens transmettre à ton encre de la candeur, ta grandeur. Vois-tu, je t'y invite sans rime. Preuve qu'ici, seules les émotions priment. Juste un brin de dévotion à la poésie, point de frime. Écoute l'appel, n'endurcis pas ta plume, ne manque pas l'appel. Eh bien, si tu m'entends, suis-moi. Écris des lettres, elles feront des mots. Écris des mots, ils feront des vers. Écris des vers et ils feront des strophes. Et tes strophes, partout où elles passeront, briseront les différences. Tu seras poète. De vers en vers, tu deviendras prophète. Suis-moi femme, la poésie n'est pas colandrique, tu seras poétesse, de vers en vers, tu deviendras prophétesse. Rejoins la ronde et réécrivons le monde. Puis comme moi, quand tu te tairas, eh bien, on t'applaudira. On a mal fait de penser que la poésie, c'est d'abord les lettres. C'est beaucoup plus ce qu'on ressent. Et même quand on est physicien, astrophysicien, on a du ressenti qu'on veut exprimer. Elle s'avance, incandescente de ma parole, cueillie au pied du fils des villages téméraires de la tribu de ceux qui croquent la pierre. S'ils te demandent qui je suis, dis-leur que je suis Nemlou et que je parle le feu. Et s'ils te demandent d'où je viens, dis-leur que je viens de Farafina la Belle, à la senteur de karité concassée. Et s'ils insistent, dis-leur que de Zo Naki Gei, de qui Naki Lao, de qui Naki Pénan, de qui Naki Nemlou, à l'été au Mamel, les guerrières de Monoamou, fille de Yoruga, fils de Boum, fils de Zeya, qui ordonne au tonnerre qui paie, chanceler le pauvre chez nous. On avale la braise pour purifier la parole. Assis à l'ombre de ses gloires passées, moi, mon grand-père regardait plus loin que le bout de son nez. À ses pieds, une flèche rouillée, paumes et peaux flétries par les âges. Il m'a dit, les murmures qui caressent l'écorce de l'arbre à palabres finissent par fouler le seuil de la case la plus reculée du village. Qu'importe le sang du dauphin, le thé matin ne se dansera pas au cimetière. Le recul fait partie de la chorégraphie du masque. Un recul sagace est une marche en avant. Il m'a dit, les forts savent se battre, mais les sages savent gagner.
L'homme mal instruit fait ce que l'or a dit. La raison du plus fort est souvent celle du faible d'esprit. Si tu veux vivre comme un roi, travaille comme un esclave. Le i ne doit sa valeur qu'au point qu'il le chapeaute. Le garçon peut bien dire merci à la cédille. Fais bien ce qui t'incombe, car le tam-tam qui fait danser le roi n'est pas battu par son fils. Que tes yeux ne choisissent pas ce que ton cœur aura à supporter, que ta raison elle accepte ce que ta foi a supporté, car à ta foi tu verras le bonheur rétorqué aussi immense que tu ne pourras te l'expliquer. Et moi j'ai écouté tout, même son silence, car le silence d'un sage que d'un plus jeune n'a pas le même son. Soit ton rêve parle et tais-toi. La boue cache l'or mais ne le tâche pas. Il y a des vérités qu'on cache dans le silence pour que la bouche ne les sache pas. L'espoir, oui, l'espoir s'aiguise avec le temps. L'espoir s'aiguise avec le talent. Ne néglige rien, ne néglige personne, car même le pain a passé l'épreuve du four. Tu m'as dit que tu veux écrire, et écrire, puis dire des mots, puis les déclamer en ce jour, alors qu'après chaque passage, on oublie l'épaisseur de ton nez, mais pas la longueur de tes phrases. Quand l'insensé comprendra, ce serait peut-être la fin. Assis à l'ombre de ses gloires passées, moi, mon grand-père regardait plus loin que le bout de son nez, le visage colorié par les ans et le sourire avalé par les rides. Si en Afrique, un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle, moi, je crois que de celle de mon grand-père, j'aurais sauvé quelques livres. Si en Afrique, un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle, moi, je crois que de celle de mon grand-père, j'aurais sauvé quelques livres. Le gros problème, c'est qu'on ne sait pas véritablement ce que c'est la poésie, ce que c'est cet art qu'on pratique. C'est pas facile parce qu'en réalité, de nos jours, la société veut, la famille, les amis veulent que qu'on réalise leurs rêves. Je prends mon cas, les amis, peut-être leur rêve c'était d'avoir un ami qui est devenu avocat, qui est juge et tout. Même la famille va avoir dans notre famille un avocat, un juge. Mais est-ce que c'est ce que tu ressens? Est-ce que c'est ce que tu veux? Est-ce que c'est à ça que tu te sens appelé? C'est le plus important. On va pas porter le costume de quelqu'un quand on n'est pas, quand on ne le sent pas. Fils des légendes, Nemlou je suis, Nemlou je porte. Zongbaï, je porte le soleil, Zian mon Zian. Ma parole est lumière qui éclaircème, ma parole est feu qui consume, elle parcourt les cœurs et les consciences avec la lumière pour ombre. Face au soleil levant, j'ai craché des paroles de feu, craché des paroles de sang, craché des paroles de sueur. Face au soleil levant, j'ai craché des paroles d'honneur, des paroles de dignité. Face au soleil levant, j'ai parlé. Face au soleil levant, je vais parler. Zian mon Zian. Si en Afrique, un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle, moi je crois aussi qu'un enfant qui naît est un livre qui s'ouvre. Au fil des pages, sa vie le feuillette, au fil des lignes, son existence en lit d'autres. De ce qu'il aura su sera repu sa bibliothèque qui, au soir de sa vie, s'embrasera. Alors on dira, un enfant est né, il a grandi, il a vieilli, il est mort. Une bibliothèque vient de brûler. Quand émule des raisons et émotions, l'espoir d'un pas boiteux s'éloigne de la funeste compétition des intellectuels muets face à un état sourd. Je suis de ceux qui fulminent quand l'incongru à l'infini culmine. Nos certitudes sont gravées à la craie et nos convictions flasques changent au moindre coup de vent. Alors rangez vos théories soporifiques sur notre sol diamantifère. On compte toujours par milliers nos morts. Dans nos rues orange, blanc, vert, certains ont des rêves bleu, blanc, rouge. Croissance à 2 chiffres, nous n'en connaissons qu'un seul. Le moral à 0, on se fait des films dont on cherche désespérément les héros. On caresse l'espoir, mais on essaie à quoi ça sert. Dormir à jeun, ça donne forcément des envies de mer. Non, c'est pas que beau farci d'odélinant sur cette goule. Moi, j'ai vu plus de jeunes Africains que dans nos usines. De marche en marche, la démarche change. Nos exploits s'éternisent dans les rêves de nos mamans. Moi, je ne prendrai plus la route. Votre démocratie prendra soin d'elle-même.
Je suis de ceux qui ont vu les soleils des indépendants se rendormir trop tôt et qui agissent en attendant la prochaine aube. Je suis de ceux qui craignent ces politicards et leurs ardeurs qui subitement s'adoucissent sous le dictat de l'exercice électoral vaillant ou voyou au gré des tendances. On a semé dans vos champs la lueur de notre aube déçue. À l'heure de la récolte, il n'y aura que vous qui scintilleriez. Non, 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 nos sangs si frais n'arroseront plus vos dessins nombrilistes. Nos sueurs si chaudes ne baptiseront plus vos visées machiavéliques. Je suis de ceux qui ont vu les soleils des indépendants se rendormir trop tôt et qui agissent en attendant la prochaine aube. Si la forêt est couverte, c'est bien parce que chaque feuille de chaque arbre y joue un rôle, alors à chacun sa lutte, à la quête de l'idéal commun. Dans nos rues orange, blanc, vert, certains ont des rêves écarlates. On scrute la liberté à l'autre bout du labyrinthe. Il n'y a pas de chaîne plus contraignante que celle qui nos consciences conditionnent. Et tous ces meneurs oublieux de ce passé encore présent, ce passé infini qui nous grignote le futur à leur suite, nous arpentons tracés dans le sable, ces chemins que le vent de la vérité recouvre après chaque pas. Et si subitement j'ai levé le poing, c'est que ma conscience a soif de révolution, soif d'évolution. Ce texte, j'aurais pu le dire partout en Afrique et partout. Un jeune m'aurait compris parce que l'avenir appartient à la jeunesse et que la jeunesse, elle, s'appartient à elle-même. Parce que l'avenir appartient à la jeunesse et que la jeunesse, elle, s'appartient à elle-même.